Salon sampèyan ghibâ ka sowarghâ, ghulâ anyanyi è sowarghâ budiyân. Kor la salon ghibâ ghulâ, kalau. Tapè budiyân, budiyân. Oh, mangkèn kok. Akaraoke è sowarghâ ghulâ, kok, ghi. Dâr lanjhâng omor, operator. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan bi' dhibi'ân ghulâ, kok. Budi kassa, kassa sè èangghuy parasaan. Mangkana mon peggel kassa, ta' ambu sakalè sè ngoca'. Mon rèng lakè' enten, jân peggel, jân ètokarè sè binè', jân neng-enneng ta' adâ-kandâ. Kèng rèng lakè' makè ta' adâ-kandâ, roko' abi' pa' bungkos. Dhâddhi ètahan, ètahan, peggel molaè ghi' lagghu, ètahan sampè' lem-malem. Lem-malem ghi' ta' bârâs, ètembung bi' sè binè' polè. Mangkana bânnya' teppa'na panyakèt. Mon nè'-binè' nèka jhâ' rèngan bârâs, peggel mangkèn, ghighir mangkèn. Cermet mangkèn, langsung ta' ambu samangkèn. Sampè' ghân 2 jhâm mon kadhung ghighir. Mon kadhung ollè ghighir, ghâlânon, paènga' radio lambâng mon la kadhung budhu, ro. Ajunan mon nyapo' radio, lambâ' nèka radio mon la kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân kajâ. Iyâ jhuwa bu-kembung, Cong. Jhâ' bi' sè lakè', "La, Lè', jhâ' jâ-kajâ, Lè', jhâ' jâ-kajâ, ta' nyaman ka rèng jhâlâu." Torot! Maèn. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Al-a'izza wal kurama indallah. Habibana wa sayyidana Hadratal Habib Ahmad Fad'ak. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Zahid Abdullah, Kyai Haji Ansori, Kyai Haji Ilham, Kyai Hamdan, tor ajunan sè molja Kyai Hadin Mudai, selaku koordinator dari rombongan sè dâri Tobai, Kyai Songot Malang. Bân sadhâjâ para kyai sè laèn, nyo'on sapora dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamanya Bapak Yakub selaku Kalèbun Katol Bârâ', sè saat mangkèn beliau hadir di tengah-tengah kita, jhughân sadhâjâ aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk otabâ apel sè hadir tanpa terkecuali. Tor jhughân ta' kalèp keluarga besar na' poto dâri Bhuju' Serrang Anom atau Raden Aji Muhammad Lembung Gunung, sahibud da'wa wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Yulianto beserta jajaran majelis keluarga sè saat mangkèn abâdâ'aghi 1000 arè wafatèpon almarhum Sudirman bin Bakri. Jhughân ta' kalèp jam'iyah sholawat, napa nyama? Raudhatul Mustafa sè ampon mimpin pamaosan sholawat dâri awal. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bân èkasokanè apolong asareng è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma èpapolong è Katol Bârâ', tapè bi' Allah èpapolonga sampè' ka akhèrat dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunan Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, Kalabân sholawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân samangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ. Sehingga kalabân syafa'at ka'dinto, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi. Ketika abahas orèng sèdhâ bân abahas terkait kabâdâ'ân akhèrat, para rabu, maka al-maut wa ma ba'dal maut, kematian dan apa-apa yang terjadi setelah kematian, nèka ca'èpon ulama, manossa ka'dinto kabâdâ'ânna budiyân tergantung neng duwâ' kabâdâ'ân, tergantung neng duwâ' bâkto. Pasèra orèng katol bârâ' salamet è duwâ' bâkto ka'dinto, para rabu, maka ghulâ bân ajunan nèka bhâkal salamet. Kèng pasèra bâdâ orèng nèka ta' salamet è duwâ' bâkto, maka ghulâ bân ajunan nèka bhâkal dhâddhi orèng calaka. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir èpasalamedhâ sareng Allah è duwâ' bâkto ka'dinto. Amin, Allahumma. Sè nomer sèttong, bâkto sè ètantowaghi ka'dinto èdhâbuwaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa ka'dinto, para rabu, salamet ta' salamet, bhâjjhrâ ta' bhâjjhrâ, maka al-khawatim. Sè nantowaghi nèka kabâdâ'ân dhin-budhina kaulâ bân ajunan bâdâ è alam dhunnya. Al-Imam Ahmad Fisni dalam Syarah Arba'in Nawawi anyata'aghi, manossa ka'dinto, para rabu, bânnè mangkèn sè ènilai, tapè tergantung kaulâ bân ajunan ketika abâli ka Allah dâlem kabâdâ'ân sakaratul maut. Dhâddhi mangkèn ka'dinto, orèng sè bhâghus lakona, orèng sè beccè' lakona, ka'dinto ghi' ta' nantowaghi sacara pastè kabâdâ'ân è akhèrat. Dhâddhi mangkèn sè ahli ibadah nèka ghi' ta' bisa sombong, karna sè ahli ibadah mangkèn belum tentu husnul khotimah. Sè mangkèn lakona jhubâ', sè mangkèn bânnya' alako ma'siyat, belum tentu calaka. Karna bisa jadi orèng sè su'ul khotimah ka'dinto bânnè orèng sè lakona jhubâ', jhughân orèng sè husnul khotimah belum tentu orèng sè lakona bhâghus. Sehingga ghulâ bân ajunan, mangkèn sè ibadana bânnya' ta' bisa sombong, sè mangkèn alako dhusa bânnya' ta' bisa putus asa karna kaulâ bân ajunan ghi' padâ andi' kasempatan untuk salamet. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ketika sakaratul maut padâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin, Allahumma. Tung nèka. Sè nomer duwâ', è ka'dimma manossa nèka bâkto sè nantowaghi salamet ta' salamet. Sè nomer duwâ', ketika manossa ka'dinto èpamaso' dâ' ka dâlem kobhur, para rabu. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu dâlem hadis sè laèn, "Ala innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Faman salima minhu fama ba'dahu aisar. Wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asyad." Pasèra'a saos, para rabu, sè salamet è dâlem kobhur, fama ba'dahu aisar, maka budiyân saamponna è akhèrat jhung salameddhân polè. Orèng sè è dâlem kobhur la ollè nè'mat, nèka budiyân bhâkal maso' ka sowarghâna Allah. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan kabbhi. Amin. Tapè, "Wa man lam yanju minhu," kèng pasèra'a saos sè ta' salamet è dâlem kobhur, para rabu, orèng nèka bhâkal calaka. Orèng sè è dâlem kobhur nèka ampon èsèksa, nèka budiyân bhâkal èpamaso' dâ' ka naraka. Mangkana Sayyidina Utsman nèka mon lèbât è kobhurân molar. Apa-napa ma' molar? Karna kondisina akhèrat, naraka napa sowarghâ, nèka sè nantowaghi ketika bâdâ è dâlem kobhur. Mangkana bâdâ tabi'in nyamana Tawus. Tawus ka'dinto sè makon dâ' kaulâ ajunan. Orèng sèdhâ ka'dinto èpakon sadhâkaèn, "Li'annahum yuftanuna fi kuburihim sab'a." Karna orèng matè nèka è dâlem kobhurra ka'dinto ètanya'aghi bi' malaèkat saabiddhâ pèttong arè pèttong malem. Dhâddhi, orèng katol nèka mon sèdhâ, pèttong arè pèttong malem ka'dinto ètanya'aghi è dâlem kobhurra. Dhâddhi, rata-rata orèng mukmin, orèng muslim kadhi kaulâ ajunan, è dâlem kobhur nèka ètanya'aghi salama pèttong arè, para rabu. Bân orèng Islam nèka budiyân maso' naraka. Dhân kaulâ toman mèreng dhâbuna Kèyaè Haji Maimun Zubair, orèng Islam nèka budiyân mon maso' naraka, palèng abit coma pèttong arè. Dhâddhi rèng Islam nèka maso' naraka budiyân nèng saarè, nèng 2 arè. Arè mè' mèsem, Bu', adaptar polana sakejjhâ'. Bâdâ sè 4 arè. Palèng abit ca'èpon coma 7 arè. Mon sampè' bâdâ orèng maso' naraka pas 7 arè ta' èangka', nèka kèng orèng kafir bânnè orèng Islam, Ka'. Ta' kèra èangka' polè. Mon orèng Islam nèka notop palèng akhèr nèka 7 arè. Nèka dhâbuna Kè Maimun. Samarèna adhâbu sanèka Kè Maimun pas madâpa' dhâbuna Allah, "Wa yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Bân saarè è naraka nèka padâ bân 1000 taon è alam dhunnya. La burung sè adaptara. Dhâddhi mon palèng abit nèka 7 arè, orèng Islam nèka maso' naraka palèng abit 7000 taon para rabu. Dhâddhi orèng Islam nèka ta' kèra lebbi dhâri 7000 taon. Mè' abhâsa 7000 taon, Ka', jhâ' nèddhâ' cèng-bucèng alèntèng ghulâ bân sampèyan. Mè' abhâsa 7000 taon para rabu, jhâ' rèngan ajhemmor ghulâ bân sampèyan kol 12, mon ta' ondhem padâ bân mangkèn, ajhemmor kol 12 è tanèyan, 3 jhâm ta' kèra kowat para rabu. 3 jhâm ta' kèra kowat. Rèng katol pas ajâwâb, "Apa engko' asaka' 4 jhâm biyasa ta' akalambhiyân." Iyâ mon alèng-lèng maghi ghulâ kowat, Ka'. Mon aondher dhâddhi sasabâ. Coba jhâ' aghuliyân sampèyan, bukka' koccana, bukka' kalambhina neng kol 12 sampè' pokol 3. Mon kowat sampèyan, iyâ ghulâ enten bhâghun ta' kowat. Para rabu, dhâddhi orèng Islam nèka è alam kobhurra ètanya'aghi salama 7 arè, orèng Islam nèka budiyân è akhèrat maso' naraka saabiddhâ 7 arè. Ghulâ bân ajunan mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Maka karna orèng è alam kobhur nèka ètanya'aghi 7 arè para rabu, "Annahum yuftanuna fi quburihim sab'an." Orèng matè nèka bulân 7 arè ètanya'aghi bi' malaèkat Mungkar Nakir. Maka bi' ulama salama 7 arè 7 malem nèka èpakon sadhâkaè, Ka'. Karna sadhâka nèka bhâkal masalamet orèng sè bâdâ è alam kobhur nèka. Mangkana, è katol nè mon bâdâ rèng sèdhâ, 7 arè 7 malem èsadhâkaè para rabu. Sèyang bâdâ tamoy binè' èparèngè dhâ'ârân, malem lakè' èparèngè dhâ'ârân. Dhâ'ârân nèka sadhâkana sè sèdhâ. La orèng sè nèma romana nèka mè' ngibâ bherrâs, kasakèng nyombhâng polana kamosibâ'ân, polana kapatèyan bi' orèng èsombhâng bherrâs para rabu. Bi' sè sèdhâ èparèngè nasè'. Nasè' nèka sadhâkana sè sèdhâ. Dhâddhi bânnè bherrâs èporop nasè', bânnè. Bânnè, karna ghâlânon. Mangkèn nèka mon kadhurjân para rabu. Ketika è masjid pas bâdâ siaran, "Innalillah, innalillah, wa inna ilaihi raji'un." Nè'-binè' jhâ' pas agrunggung, Ka', pas ngoca', "Ghedhu, 2 kilo polè." Pas nyambit sèttong. "Ta' iyâ, Lè'. Sala satèya mon kaolemman bânnè ollè nasè', pas karo ollè sarimi duwâ', ko'." Empèyan bherrâs nè bânnè kèngèng poropa nasè', Bu. Dhâddhi jhâ' agrunggung sampèyan makè lè bherri' sarimi, karna sarimi nèka sadhâkana orèng sè sèdhâ. Adâ' hubunganna bân bherrâssa sampèyan sè èghibâ. Bherrâssa sampèyan sè èghibâ nèka kèng abhânto orèng sè kasèdhâ'ân para rabu. Dhâddhi, tasliyah, lep-nyellebbhi orèng sè ètemmonè musibah, entar nyandhâ' ghulâ bân sampèyan, pas ri'-berri' sombhângan. Nyombhâng napa? Nyombhâng bherrâs. Anapa ma' nyombhâng bherrâs? Iyâ, polana rèng Madhurâ nèka mon ta' èkatèla' ta' essa, Ka'. Dhâddhi, ango' nèng-tènga. Padahal sè saè nèka, mon trek lèbât sponsor dulu. Padahal sè saè nèka jhâ' ka rèng matè nè jhâ' nyombhâng bherrâs, nyombhâng pèssè sè saè. Karna mon nyombhâng bherrâs, kapan marè pèttong ka satuan rumana ghi' èparèpot polè bisa ajhuwâl bherrâs sè jhuwa. Sala pas bherrâs sè èghibâ bherrâs raskin rowa. Bherrâs bâjhu. È Durjan, sapora è Durjan, Ka', mon è kanto ghulâ lo' ngoca' polana sara'an èngghi. Abâ' tangkè jhâ' mangkèn orèng mon kaolemman jhâ' pas ngibâ bakul bâriyâ dâri roma, Ka'. Ngibâ bâddhâ bâriyâ, pas ambu ètokor. Bâdâ bherrâs, Lè'? Bâdâ, Bu. Bârâmpa sakilo? Ghân 18. Bâdâ sè jhubâ'ân, Lè'. Bâdâ ghân 16 kèng ancor. Ajiyâ sè palèng modâ, Lè'. Sè palèng modâ ghân 14 kèng bânnya' kapangnga. Lè', ajiyâ 2 kilo, Lè'. Jhâ' entar ka rèng matè ngibâ'aghi kapang odi'. Towan romana jhung pènterran kapan ètotta' bânnya' kapangnga pas ètanya'aghi, "Sapa ollè kapang rè?" Grupna mèstèya juwâ. Pas ngoca' towan romana, "Tana' kaadâ' kapang rè." Ètana' kaadâ' pas èangka'aghi ka sè ngibâ para rabu. Enjâ' sè ngibâ jhâ' sè ngakan 3 jhâm ta' marè bi' sè mèlè kapang è bibir ta' ambu sakalè. Para rabu dhâddhi, mangkana, è kanto nèka mon bâdâ rèng sèdhâ 7 arè 7 malem, bân malem ènyo'onnaghi ka Allah. Terros, pas bi' towan roma èsadhâkaè nasè', èsadhâkaè jhâjhân, karna salama 7 arè 7 malem, nèka orèng matè ètanya'aghi è dâlem kobhurra, sehingga dhân kaulâ yakin para rabu, orèng katol bârâ' ka'dinto mon sèdhâ, insyaallah è dâlem kobhur èpasalamet kabbhi, karna orèng katol nèka mon sèdhâ salama 7 arè 7 malem ta' ambu sakalè, sèyang èsadhâkaè, malem èdu'aaghi, sèyang èsadhâkaè, malem èsadhâkaè ghi' èdu'aaghi. Kan padâ, ta' ènggi, Ka'? 7 arè 7 malem, ta' ènggi? Pas èkennal kalabân istilah tahlilan pèttong arè pèttong malem. Tahlilan kassa ghi' adu'aaghi. Bi' towan roma èberri'i nasè', nasè' ka'dissa' ghi' sadhâ kalè sè sèdhâ. Mon sapèrèng bhâi bisa masalamet, pas samalem ghân 100 pèrèng dâ' remma sè ta' salamet, ta. Insyaallah, mon kèng ghi' anyama arèng katol, sè pentèng ta' ambu èdu'aaghi salama pèttong arè pèttong malem. Jhâ' kobâtèr, insyaallah bhâkal salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Para rabu, maka nèka okoran sakaratul maut bân è dâlem kobhur. Dan ghun mangkèn padâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ternyata orèng nèka bâdâ è dâlem kobhur nèka ampon èjhâmin salamet sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ lèma' orèng, lèma' orèng ka'dinto para rabu, bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ampon ènyata'aghi salamet molaè dâri lem kobhurân. Sehingga mon è lem kobhur la salamet, nèka budiyân è akhèrat ta' kèra nyeddhing ka naraka. Samoghâ sè hadir, ghulâ bân ajunan, termaso'a ka sala sèttong dâri sè lèma' nèka para rabu. Amin. Dhâddhi mangkèn torè usaha'aghi, dâ' remma carana ghulâ bân sampèyan maso' sala sèttong dâri sè lèma'. Karna sè lèma' nèka ghulâ bân ajunan, mon sampè' teppa' ka sala sèttong sè lèma', èjhâmin bi' Kanjeng Nabi, amolaè ghi' è lem kobhur nèka ampon salamet. Mon è lem kobhur nèka salamet, maka ghellâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Faman salima minhu fama ba'dahu aisar." Mon è lem kobhur nèka salamet, maka budiyân saamponna ka akhèrat jhung salameddhân polè. Ponapa sè lèma'? Kanjeng Nabi adhâbu, "Khamsatun lam yudawwad fi qabriha." Bâdâ lèma' orèng, bâdâ lèma' golongan. Lèma' orèng otabâ lèma' golongan ka'dinto è lem kobhurrâ bi' Allah bhâdhânna ta' èpaancor. Bâdâ lèma' orèng, bâdâ lèma' golongan. Amolaè è lem kobhur bi' Allah la èpasalamet. Sè lèma' nèka è lem kobhur bhâdhânna ta' kèra bi' ola', bhâdhânna ta' kèra ancor. Lèma' orèng nèka èkobhurraghi para rabu, jasadda bi' Allah èjâgâ paghun bungkol. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sala sèttongnga sè lèma'. Amin. Allahumma. Pasèra'an sè lèma' sè èjhâmin bhâdhânna ta' kèra bi' ola'? Pasèra'an sè lèma' sè bhâdhânna ta' kèra ancor? Sè nomer sèttong, al-anbiya wal mursalin. Sè lèma' nèka sèttong para rabu, para nabbhi bân para rasul. Nabbhi bân rasul sampè' samangkèn sadhâjâ jasadda bi' Allah nèka èjâgâ, tadâ' sè ancor, tadâ' sè bi' ola'. Tapè mon sè nomer sèttong nèka ghulâ bân ajunan la ta' bisa, pon. Apa-napa mè' ta' bisa? Karna nabbhi bân rasul nèka ampon ètotop ghân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mangkèn mon adaftar sè nomer sèttong nèka kasèp, pon, la ta' bisa. Tèghâl, mon sè nomer sèttong ta' bisa, sè empa' karèna mandhâr bisa. Sè nomer duwâ', pasèra orèng sè è lem kobhur bhâdhânna ta' kèra bi' ola' bân paghun bungkol? Sè nomer duwâ', wasyuhada, orèng-orèng sè matè syahid, orèng-orèng sè matè aperrang bân orèng kafir, tapè tojjhuwânna onto' nèngghiyaghi aghâmana Allah. "Man mata fi ma'rikatil musyrikina li i'la'i kalimatillah." Orèng sè matè aperrang bân orèng kafir, bân sè aperrang bân orèng kafir nèka tojjhuwânna onto' nèngghiyaghi aghâmana Allah, para rabu. Dhâddhi, mon ajunan terro ka sè nomer duwâ' nèka, èdaftarraghina, èpaberangkatta ka Isra'il. Pola bâdâ sè kasokan. Nèka pon ghi' bâdâ kasempadhân, nèka mangkèn ghi' mokka' nèka. Dhâddhi, empèyan mèlè napa mangkada ka Palestina napa ka Iran, mèlè duwâ' tempat. Nèka nèngghi ka niyat kèng onto' nèngghiyaghi aghâmana Allah. Insyaallah pandâpa' langsung syahid sampèyan. Dhâddhi, orèng nèka mon syahid fi sabilillah, aperrang kalabân orèng kafir, niyatta onto' nèngghiyaghi aghâmana Allah, nèka matè syahid. Orèng sè matè syahid nèka èjhâmin salamet molaè è lem kobhur. Matè syahid, bânnè syahid matè. Laèn, Ka'. Bâdâ matè syahid, bâdâ syahid matè. Mon matè syahid nèka sè salamet. Kèng mon syahid matè, tèngghu syahidda ghâllu. Padâ bi' matè suri. Matè suri nèka matè odi' polè. Nèka matè suri. Kèng mon suri sè matè. Ta' langkong Ka' Suri, tako' bâdâ sè nyama Ka' Suri nyaman. Pas ya, mbak molèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Syahid nèka bâdâ tello' para rabu. Bâdâ syahid dhunnya akhèrat. È dhunnya syahid. Mè' koca' syahid è dhunnya. Bâdânna ta' osa rabâdin, ta' osa pandi'in, ta' osa bhundu'. La, pas. Ghâlânon, ghâlânon. La, pas, kobhurraghi kocèngan, pas. Nèka syahid fid dunya nyamana. È dhunnya syahid. È akhèrat syahid. Mè' koca' syahid è akhèrat, amalla ta' èbitong, langsung maso' sowarghâ. Sèra orèng sè syahid è dhunnya bân è akhèrat syahid nèka? Orèng sè matè aperrang bân rèng kafir untuk nèngghi'aghi aghâmana Allah. Nèka syahid duwâ' kennengngan. È dhunnya syahid, è akhèrat syahid. Ta' osa pandi'i, ta' osa bhuto, langsung bhendhem kocèngan pon. Tung. Bâdâ syahid nèka è dhunnya malolo. È akhèrat sakit. Dhâddhi è dhunnya syahid, è akhèrat èporpor nèka. Sèra? Orèng sè matè aperrang bân orèng kafir, tapè niyaddhâ bânnè untuk nèngghi'aghi aghâmana Allah. Napa niyaddhâ? Untuk abuktèyaghi jhâ' abâ' angko, untuk abuktèyaghi jhâ' abâ' pèlak. Nèka aperrang bân para sahabat, nèka. Aperrang abhâreng Ghustè Kanjeng Nabi. Kèng ketika matè, nèka coma è dhunnya sè syahid. Dhâddhi, kalau kèng ketika pamatèna ta' osa arabâti, ta' osa bhunto, ta' osa pandi'i. Tapè budiyân è akhèrat nèka para rabu maso' naraka. Bânnya' è zamanna Kanjeng Nabi nèka. Aperrang alabân bân Ghustè Kanjeng Nabi. Asareng bân Nabi Muhammad, asareng bân para sahabat. Tapè bi' Kanjeng Nabi èkabâlâ nèka bhâkal maso' naraka para rabu. Apa nama maso' naraka? Karena ternyata sè aperrang niyaddhâ bânnè untuk nèngghi'aghi aghâmana Allah, tapè niyaddhâ untuk nunju'aghi jhâ' abâ' angko, jhâ' abâ' pèlak. Rèng kafir mosona, kèng pagghun maso' naraka. Nèka syahid è dhunnya malolo. Bâdâ syahid akhèrat malolo. Orèng syahid akhèrat malolo nèka è dhunnya lo' syahid. Dhâddhi è dhunnya kodhu rabâdhi, kodhu pandi'in, kodhu bhunto, kodhu bhâjângaghi, kobhurraghi dhâr-bhendhâr. Padâ bân kaulâ bân sampèyan, lo' syahid è dhunnya, kèng è akhèrat syahid nèka. È akhèrat ta' ètanya'aghi amalla, langsung èpamaso' ka sowarghâ. Sèra nèka? Bânnya', Ka', syahid fil akhirah nèka. "Man mata fi thalabil ilmi," orèng sè matè dâlem kabâdâ'ân mondhuk, orèng sè matè dâlem kabâdâ'ân ngajhi, kadhi ajunan nè, kan niyat ngajhi ajunan nèka. Wah, aghubblak ro-moro sèdhâ, langsung sowarghâ. Pon ghi' bâdâ kasempatan pola ngoddi èyator. Kèng pas burung pangajiân marèn. Pasèra polè, "Man mata tulqan," orèng sè matè rembi'. Ketika rembi' pas embu'eng matè, ana'na kalowar embu'eng matè. Otabâ ana'na ghi' ta' kalowar embu'eng matè. Pokok orèng binè' sè matè marghâna sabâb rembi' para rabu, nèka ènyata'aghi syahid fil akhirah. Dhâddhi, orèng matè rembi' nèka langsung maso' dâ' ka sowarghâ, ta' osa ènya'-tanya'aghi amalla. Pasèra polè, "Man mata bil hadam," orèng sè matè èkalèccè'è bhârâng berrâ'. La nondi bâreng bâdâ kasus kejadian Pondhuk Al-Khozini Buduran rempa', kassa syahid akel-tekel para rabu, sala syahid èkarempa'è bhârâng berrâ', sala tempona nyarè èlmo, pas jauh dâri orèng towa, pas dâlem kabâdâ'ân abhâjâng. Dhâddhi, kassa ghu'-lagghu' sowarghâna èpacè' ngadâlemma, kassa bânnè karo war-kalowar, kassa. Ècèlèttaghi ka bundâlemma dâlem, sakèng dâri bhâghus, kassa. Jhâ' akel-tekel, kassa. Orèng èkalèccè'è bhârâng berrâ' nèka syahid para rabu. Tamaso' èkalèccè'è bhârâng berrâ' matè tatabra'. Matè tatabra' nèka padâ bân èkalèccè'è bhârâng berrâ'. Cuman mon èkalèccè'è bhârâng berrâ' di attas, mon tatabra' kassa èkalèccè'è di èrèng, kassa. Kan padâ, padâ santa' kèya, kassa. Pas matè. Nèka syahid, kèng tèngghâl kaulâ bân ajunan mandhâr salamet jalur laèn, jhâ' lèbât jalur nèka. Mandhâr ta' matèya tatabra', mandhâr ta' matèya dâlem kabâdâ'ân rembi'. Buk-embuk èdu'aaghina sè è budi nèka, makè matè rembi' nèka syahid, sampèyan mandhâr ta' matèya rembi'. Amin. Apa-napa mè' mandhâr ta' matèya rembi' makè syahid? Karna ana' nèka para rabu, mon èdina embu' nèka mellas. Ana' nèka mon èdina bapa' ta' mellas, Ka'. Ana' nèka mon kamatèyan bapa' ta' mellas. Malah ana' nè mon dhâddhi, mon bapa' sè matè, pas dhâddhi jâtèm. Kapan dhâddhi jâtèm? Bânnya' rèng aberri' pèssè. Apa tanggi? Mon embu' sè matè, dimma bâdâ rèng aberri' pèssè ka ana' sè matè embu'? Kèng mon matè bapa', orèng aberri'a pèssè kabbhi, Ka'. Mon sèng Muharraman, jo, jâtèmma èpongghâ ka attas nèka. Yosap cèthagghâ pas èberri' pèssè. Na'-kana' kènè' sè è bâbâ pas atanya ka bapa', "Ajo mè' ka attas, Pa'." "Ajo jâtèm, Cong." "Pas èberri' pèssè jhuwa." "Iyâ, jhâ' ngaju bapa'na matè." Pas nyambit, "Kakè matè bhâi rapa?" Dhâddhi bapa'na lè soro matè sakalè ma' lè padâ ollè pèssè. Artèna, dhâddhi jâtèm nèka para rabu, lo' patè mellas mon ètèmbhâng èdina matè bi' embu'. Mangkana, ghellâ' non, sakèng dhâri bellâssa Allah, ommat Nabbhi Muhammad nèka rèng binè' bân rèng lakè' sè bânnya' matè kaadâ' nèka rèng lakè', Ka'. Bânnè embu'. Dhâddhi, termasuk li maslahatil aulad, ca'èpon ulama. Sala sèttong carana Allah ajâgâ maslahat ana', bi' Allah sè bânnya' èpamatè kaadâ' nèka orèng lakè'. Ta' parcajâ sampèyan? Coba data è Katol Bârâ' nèka, tanya'aghi ka kalèbunna. Kamma bânnya' orèng binè' bân orèng lakè', pagghun bânnya'an rèng binè'. Pa', ta' osa entar ka Ka dhisa, Ka', mangkèn pas entar bânnya'an binè'eng bân lakè'eng. Ma' bisa bânnya'an binè'eng, sè lakè' bânnya' matè. Arapa ma' bânnya' matè kaadâ'? Rèng lakè' ghâmpang teppa'na panyakèt. Mon binè', enten. Tèngghu, ghu ta' buk-tèbuk polempo bun tèmor. Wah, tèngghu mon ta' ngadâ' ghu ta' pès-tèpès kabbhi. Karo kalèbunna sè lempo ka sora. Wah, ta' langkong, Pak Bun. Toko payam, Mbak, molèna, Kang. Anapa rèng lakè' nèka mè' bânnya' teppa'na panyakèt ghi' dhâng-ngodhâng? Jhâ' 40, la darah tinggi, kolesterol. Bânnya' ghâllu pèkkèran. Bânnya' ghâllu pèkkèran. Karna rèng lakè' nèka para rabu sè èpakadâ' akal. Dhâddhi mon andi' masalah ka sè rèng lakè' nèka lo' akandhâ, neng-enneng. Laèn bân embuk sè è budi kassa', kassa' sè èangghuy parasaan. Mangkana mon peggel kassa', ta' ambu sakalè sè ngoca'. Mon rèng lakè' enten, jân peggel, jân ètokarè sè binè', jân neng-enneng ta' adhâ-kandhâ. Kèng rèng lakè' makè ta' adhâ-kandhâ, roko' abi' pa' bungkos. Dhâddhi ètahan, ètahan, peggel molaè ghi' lagghu, ètahan sampè' lem-malem. Lem-malem ghi' ta' bârâs, ètembung bi' sè binè' polè. Mangkana bânnya' teppa'na panyakèt. Mon nè'-binè' nèka jhâ' dhângan bârâs, peggel mangkèn, ghighir mangkèn, cermet mangkèn, langsung ta' ambu samangkèn, sampè' ghân 2 jhâm mon kadhung ghighir. Mon kadhung ollè ghighir, ghâlânon, paènga' radio lambâng mon la kadhung budhu, ro. Ajunan mon nyapo' radio, lambâ' nèka radio mon la kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân kajâ. Iyâ jhuwa bu-kembung, Jo. Jhâ' bi' sè lakè', "La, Lè', jhâ' jâ-kajâ, Lè', jhâ' jâ-kajâ, ta' nyaman ka rèng jhâlâu." Torot! Mak, Lè'. Bhender, bhender, ghi? Oh, iyâ padâ bân Durjan mon dâ' iyâ. Mangkana, rang-rang teppa'na panyakèt, karna panyakèt nèka faktor 60% nèka pèkkèran, Ka'. Sementara rèng binè' nèka pan bâdâ pèkkèran ta' nyaman, èghighirraghi, bâdâ pèkkèran ruwet, èkoca'aghi, sanèka. Mangkana jhârâng teppa'na panyakèt nèka. Orèng lakè' nèka, mon andi' masalah, enten ta' èpakalowar, ètahan, ètahan, ètahan. Iyâ, pas ngakan ka bhâdhân, iyâ. Terros koros, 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 terros, pas matè, pas. Mangkana ghulâ bâk sossa kèya la koros kèya ghulâ la nengngan. Ojhâ pahahaha, Bu. Mon ko' payerep matèna bi' kakè. Jhâr padâ'â lanjhâng omor. Jhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Dhâddhi, mon rèng lakè' nèka polana akal, Ka', sè èpakadâ'. Dhâddhi, mon andi' masalah atokar bân binè, ta' kèra nyambit rèng lakè', èpèkkèr. Arè sala, apa bhender, arè teppa' apa enjâ' sanèka. Mon binè ka sè bânnè akal, parasaan. Dhâddhi, sè èpèkkèr bânnè sala bhender, masakè' apa enjâ'. Mangkana rèng binè' nèka ta' èberri' hak tellak, adâ' rèng binè' ollè nellak ka sè lakè'. Anapa? Polana parasaan sè èangghuy. Mon pambuk nèka ollè nellak ka sè lakè', salagghu ètellak pa' kalè, yâ, Pak? Èngghi. Pana tokar ètellak, pana tokar ètellak. Dhâddhi, orèng syahid fil akhirah nèka, nomer sèttong, orèng matè tempona nyarè èlmo. Nomer duwâ', orèng matè rembi'. Nomer tello', orèng matè èkalèccè'è bhârâng berrâ'. Nomer empa', orèng matè takellem ka tasè'. Nomer lèma', orèng matè taobbhâr. Nèka orèng-orèng al-maut alal fuja'ah, bâgiyân matè-matè mendadak sè enga' nèka nè ca'èpon ulama, sesuai dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, termasuk syahid fil akhirah. Kemudian è akhèrat langsung èpamaso' ka sowarghâ. Kèng tèngghâl ghulâ bân ajunan mandhâr sè biyasa saos. Karna makè la sè dângnga' nèka-nèka syahid fil akhirah, nèser ka sè odi', Ka', sè kèr-pèkkèran. Dhâddhi mandhâr sè normal, mandhâr sè biyasa, mandhâr ghârringnga ghâllu, kèng jhâ' bit-abit sè arabât tako' tadâ' mon abit ghâllu. Mon pas tèghâ ghârring ghân 4 taon para rabu. Dhâddhi mandhâr, yâ, sakè' ghâllu ma' lè abâ' kassa' atobhât ka Allah, kèng jhâ' bit-abit, nèser sè nyandhingè. Mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. On, dhâddhi bâdâ lèma' orèng nèka è alam kobhur la èjamin salamet. Nomer sèttong, nabbhi bân rasul. Nomer duwâ', orèng syahid. Sè nomer tello', para rabu, al-muadzin, orèng tokang adzan. Nè, sè biyasa adzan è masjid, nè. Orèng sè tokang adzan nèka, bi' Ghustè Kanjeng Nabi nèka èjamin amolaè ghi' odi', è alam kobhurrâ bungkol, è alam kobhurrâ ta' kèra bi' ola'. Kèng bâdâ duwâ' saradhâ tokang adzan nèka salamet. Nomer sèttong, al-muadzin al-muhtasib, tokang adzan sè ta' èbâjâr. Dhâddhi adzanna majjânan, adzanna gratis, kèng ngarep ridhona Allah, ta' èbâjâr tokang adzanna. Nèka sè salamet. Nomer duwâ', sè adzan abhâjâng. Lah, makè adzan mon ta' abhâjâng. Jhâ' ghulâ toman tapangghi, kèng ta' èkabâlâ'â masjiddhâ. Tako' teppa' ka masjid sampèyan. Tempat laèn jhâu, è Jhâbâ. È Jhâbâ Tèmor. Pangajiân nga' mangkèn, è kol 10 ghulâ. Molè dhuhur, ana mè' lèbât è masjid pas tempon adzan. "Hayya 'alas shalah." Dhâddhi ghulâ ngajhâk supir, abhâjâng pola ghâllu. Akhèr kendaraan èparkir è adâ'na masjid, ghulâ maso' ka dâlem jeddhing. Kalowar dâri jeddhing, maso' ka dâlem masjid, alhamdulillah, sè adzan molè. Oh, jhâ' kasokan Kè Hadi tako' teppa' Dubai nèka. Oh, padâ-padâ kèya. Èngghi, berarti bânnya' satarètanan ngarana. Para rabu, ghulâ nèka makè la abhâjâng ghu ta' bâk cermet. È jhâng pèkkèran, orèng èolok sè ngolok ta' abhâjâng. Jhâ' thok-thok kacèthagghâ ngara ghulâ. Ghulâ abhâjâng wâ'-duwâ'ân bân supir, Ka', èlang sè adzan. Dhâddhi, anèka mon èteggor ghi' alabân. Mè' ta' abhâjâng, jhâ' tang tugas mal, jhâ' tang tugas adzan. Para rabu, dhâddhi, orèng adzan, sè adzanna ta' èghâji, adzanna ta' èbhâjâr, bân sè adzan abhâjâng nèka èjhâmin è alam kobhur nèka salamet. Bânnè karo è alam kobhur. Makè è akhèrat, è mahsyar, bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Al-mu'adzin al-muhtasib atwalu a'naqan yaumal qiyamah." Orèng tokang adzan nèka budiyân neng arè kèyamat lè'èrra palèng lanjhâng. Bânnè paha lè'èr bhungkana nyèyor bânnè. Nèka ngoca' palèng lanjhâng. È mahsyar nèka budiyân orèng takellem kabbhi ka pellona, rèng tokang adzan nèka lo' takellem para rabu. Cèthagghâ bâdâ è attassa pello tho. Mangkana, dhâggi', napa adzan kabbhi torè ka masjid. Ma'lè padâ salamet. Ta' osa amèkan, napa adzan 30 orèng areng-sareng. Insyaallah bânnya' sè nyandhâ' marè. Pon, nomer sèttong, Nabbhi bân Rasul. Nomer duwâ', syahid. Nomer tello', èngghi ka'dinto orèng-orèng sè adzan, sè adzanna ta' èghâji. Sè nomer empa', sèra orèng salamet nèka? As-shalihun, orèng-orèng sè lakona bhâghus ketika ghi' odhi'in. Orèng-orèng sè lakona beccè' ketika ghi' ta' matè, kadhi ajunan sadhâjâ nèka. Amin. Allahumma. Nèka as-shalihun nyamana. Orèng sè ghus-bhâghus. Hadirin, orèng sè ghus-bhâghus nèka èjhâmin bi' Nabi Muhammad ta' kèra ancor bhâdhânna bân ta' kèra bi' ola' bhâdhânna. Mangkana ketika sahabat atanya Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, ghulâ bâli sèttong amalan sè mon èkalako ghulâ maso' sowarghâ." Kanjeng Nabi coma madhâpa' sèttong, "Kun muhsinan," padhâddhi rèng ghus-bhâghus kakè. "Kaifa adri wa ana muhsin?" Ghulâ nèka bhâghus ta' bhâghus, napa tandhâna? Ètemmo bi' napa? "Sal jiranak," tanya'aghi ka tatangghâna. Mon ca'na tatangghâna bhâghus, salamet kakè. Mon ca'na tatangghâna meller, potton. Nèka okoran nèka. Dhâddhi ghulâ bân ajunan usaha'aghi dâ' remma carana ma'lè bi' tatangghâ nèka ènilai bhâghus, Ka'. Karna mon tatangghâ la nyaksè'è bhâghus, ghulâ bân ajunan nèka bhâkal èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan bâdâ makè è Katol Bârâ' orèng kapan matè tatangghâ pas nyaksè'è bhâghus. "Eh, mennè yâ, Ka' Towan kana', mè' cè' bhâghus." Kan bâdâ sanèka ghi? Ahlakka ka orèng bhârânca, ta' èmanan, lebur nolongin. Ibâdâna polè, Lè'. Ka' Towan jâ mon Ajum'at, Kemmissna mangkat, Lè'. Nèka mon pas sampè' bâdâ kanto kèng binèna duwâ', Ka'. Ta' kèra pas kèng ka masjid. La orèng sè nga' nèka nè para rabu, pan matè, pas èrasanè bhâghus, kapan matè pas ca'na tatangghâna beccè', kapan matè pas ca'na tatangghâna orèng èsaè, ma' atolè kabbhi, Ka'. Jâ' embiyan mon nemmo orèng biyan. Mè' padâ bân ghulâ padâ lebur embiyan. Berarti ghulâ bân embiyan padâ normal la berarti. Adâ' èlang la apa sè èkoca' ongghu. Itu pun L300 ghi' buru. Dhâddhi ghulâ bân ajunan mon matè bi' tatangghâ pas èsaksè'è bhâghus nèka tandhâ kèng salamet. Kèng bâdâ sabhâligghâ, orèng matè kapan matè bi' tatangghâ pas èkakandhâ jhubâ' para rabu. Nèka tandhâ rèng calaka nèka. Sapa matè kana'? Anor ta' iyâ? Harra capo' bângka iyâ. Arapa kè? Billahi tang sannyo juwâ sè ngèco', yâ. HP-na Abdul rowa kan juwâ kèya sè ngala'. Sepèdana Mat rowa kan juwâ kèya. Yâ, mon tatangghâ ngoca' bhunga, ngoca' harra, cè'. Nèka tandhâ orèng calaka para rabu. Dhâddhi, kèng mon orèng sèdhâ ghi' èkaèmanè, "Èmanna yâ, cè' bhâghussa, èmanna yâ, cè'." Lha, nèka tandhâ orèng salamet, nèka okoran. Bân ternyata orèng sè salamet è alam kobhur, bân sè salamet ketika sakaratul maut nèka padâ ternyata, padâ orèng sè ghus-bhâghus. Sèra orèng sè salamet è dâlem kobhur, orèng sè odi'na ghus-bhâghus. Sèra orèng sè salamet neng sakaratul maut, orèng sè odi'na ghus-bhâghus. Karna bâdâ dhâbu, "Matan nas ala ma as." Manossa nèka bhâkal matè, bhâkal sakarat, tergantung kabiyasa'anna sarè-arè. Mon la kabiyasa'anna bhâghus, sakaratta bhâkal bhâghus. Mon kabiyasa'anna beccè', maka matèna bhâkal beccè'. Ghulâ bân ajunan sadhâjâ, ketika sakaratul maut, mandhâr asangowa iman Islam. Amin. Ghulâ bân ajunan ketika matè para rabu, maso' ka dâlem kobhur, mandhâr èsaksè'ana bhâghus bi' orèng sè odi', mandhâr èkoca'a orèng beccè' bi' orèng sè ghi' odi', sehingga ghulâ bân ajunan èpasalamet sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Sè nomer lèma', sè terakhir para rabu, sè nomer lèma', sè terakhir, sèra orèng sè èjhâmin salamet molaè ghi' è dâlem kobhurra, hafizul Qur'an, orèng sè apal Qur'an. Neng redaksi sè laèn bânnè apal Qur'an, tapè ai ahlul Qur'an. Makè ta' apal Qur'an, kèng biyasa ngajhi Qur'an, orèng nèka salamet. Ta' apal Qur'an, kèng ngajhi malolo. Marè dhuhur ngajhi, marè asar ngajhi, marè maghrib ngajhi, marè isya ngajhi, marè sobbhu ngajhi. Sèra è antarana ajunan sè biyasa ngajhi ta' buwân-buwân, nèka tandhâ sampèyan kèng salamet. Ma' adâ' sè amin, adâ' sè ngajhi sakalè, ka? Yâ kasèp, Bu. Sèra orèng sè biyasa ngajhi para rabu, nèka tandhâ orèng salamet. Sèra orèng sè apal Qur'an, nèka amolaè ghi' è dâlem kobhurra nèka la salamet. Mon èkatol nèka ta' kabâtèr, Ka'. Jhâ' èkatol nèka biyasa bâdâ rèng matè la pas langsung èberri'i sajjusan, langsung èpahatam sakalèyan. Kan biyasa kan, ghi? Ca'na rèng Durjân mokaddaman, entar ka kobhurân èberri' sajjusan, pas èpamarè sakalèyan. Dhâddhi hatam Qur'an nèng satengnga jhâm èkatol. Padâ mon ècompo'. Kèng ghulâ madâpa' è man-ka'dimman pangajiân. Saè, hatam Qur'an satengnga jhâm nèka saè, langsung madâteng orèng 30, pas èberri' sajjusan, langsung èpamarè sakalèyan saè. Kèng mon sè maca terlalu ghâncang sampè' ma'nana budhu, nèka bânnè ollè ghânjhârân para rabu, nèka ollè dhusa. Bâdâ rèng ngajhi nèka, sè jellas karo dâ'-adâ' ngetthok bân dhi-budhina, è tengnga jhâ' maca napa ta' èpangghi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum yu'minun. Wa ma hum bikharijina musyfiqun. Innallaha mu'minin. Ca'na malaèkat, "Terrossaghi, Cong, èpongka'aghi ghina marèna." Bâdâ sè ngajhi sanèka, bâdâ kan, ghi? Nèka makè hatam para rabu ta' ollè ghânjhârân. Apa sè èbâca mon ngajhi? Pas bâdâ polè. Sampè' sowarana èlang. Karo kèng èkatèla' kembi ngetthok. Apa bâdâ, Ka'? Tèngghu sè mokaddaman, hataman, Ka'. Nèka mon pas sampè' maso' sowarghâ, haram makè ta' bilu maso' sowarghâ kabbhi ghu-lagghu. Apa, Pak? Apa bâdâ polè hatamanna? Noro' kancana. Kapan kancana mokka', mokka'. Kancana mokka', mokka' kèya. Dhâddhi pan kancana marè, marè. Bâdâ polè hataman. Makè sambi ngajhi ghi' sempat mèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. Apa bâdâ? Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Kènè' èbâca. Wa ma hum kènè' èbâca. Kapan teppa' ka sè rajâ jhuko' pas èsabâ' è dâng dhibi', dâi. Bâdâ, bâdâ. Ah, tapa bânnya', berarti rèng kanto, Pak Bun. Nèka, è Durjân adâ', Pak Bun, karo è kanto sè. Anu, Ka', mènta'a duwâ' kèng ma'lè padâ andi' è Durjân, Ka'. Sama. On, dhâddhi orèng sè sala sèttongnga sè lèma' nèka para rabu, nèka bi' Allah èpasalamet. Ghulâ bân ajunan mandhâr maso'a sala sèttong dâri sè lèma'. Amin. Sè hadir mandhâr dhâddhi orèng ghus-bhâghus. Amin. Otabâ sè hadir mandhâr dhâddhi orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an. Amin. Amin. Allahumma amin. Hadirin, ghulâ ta' abahas almarhum. Karna almarhum nèka mangkèn la salamet kalabân èdu'aaghi. Nèka, almarhum Sudirman. Sè kanan, mon sè kacèr ghi' jâgâl nèka. Bânnè almarhum kabbhi. Jâ' ghi' tolè pempentong ghi' ko' marèn kakè. Orèng kènè' pamatèya kabbhi bi' kakè. Nèka sè kanan, kan sè kanan nèka sè sèdhâ. Mon sèttong sè pa' ghântengan nèka ghi' odi' ghi' nèka. Anapa ghulâ ghi' bhuru mè' abahas sè odi', ma'lè salamet? Karna mon sè sèdhâ para rabu kalabân èdu'aaghi nèka salamet. Ca'èpon sèra salamet, can Kanjeng Nabi, "Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Mon bâdâ orèng matè pas èyaholè padâ bân mangkèn, èdu'aaghi padâ bân mangkèn, sè matè nèka lebbi bhunga ètèmbhâng èberri'in dhunnya bân saèssèna. Pahenga' apa mon pas dhunnya bân saèssèna èro kadhibi'? Ghi' bhunga'an sè matè nèka mangkèn. Artèna, orèng matè nèka cè' salametta para rabu, orèng matè nèka cè' bhâjrâna, orèng matè nèka cè' ontongnga mon èyaholè èdu'aaghi padâ bân mangkèn. Mandhâr, ghulâ bân ajunan padâ èdu'aaghi kapan sèdhâ. Amin. Allahumma. Mandhâr ghulâ bân ajunan padâ abhâjrâ kèya kapan matè. Amin. Kèng bâdâ long compo' nèka ri'-bâri', Ka'. Matè è Sorbhâjâ ta' ètemmo sampè' ollè 3 bulân. Ana'na ta' tao jhâ' embung matè. Bi' lakèna ta' èkabâlâ. Lakèna ta' onèng ka Madhurâ, lakèna neng Sorbhâjâ, ta' ètahlili. Kèng onèng è TikTok komentar ka sala ètemmo jhâ' la ollè 3 bulân. Yâ ta' ètahlili, jhâ' ta' tao. Bâdâ è tèmorra compo' nèka. Bang Bindung nyamana. È Bang Bindung nèka, nèka cè' ontongnga, Ka'. Jhâ' ghi' odi' la ètahlili ka adâ'. Mowa' sapè ka Pontianak, lèbât Tabirun. Pas karem, èsarè. Adâ' matè kabbhi sapèna, orèngnga bhârâng tadâ' ètemmo. Polana terros tadâ' ètemmo, ètahlili tèmorra compo' nèka pèttong arè pèttong malem. Kapan marè ètahlili pèttong arè pèttong malem, pas ombâr. Ca'na tatangghâna sè talka jâ' èko. Apa jâ' sapè la abi' sèttong sè atahlil. Pas ghi' odi', kan ghi' tahlili polè ghu'-lagghu' rèya. Mangkana mon bâdâ kadhâddhiyân nga' nèka katol bârâ' nèka kèng usulan dhi ghulâ ètarèma, ghi' ta' ètarèma, yâ ta' napa. Ma'lè ta' nya'-bânnya' biaya, mon bâdâ kadhâddhiyân nga' nèka, orèng èlang, ètahlili. La abi' sapè duwâ' sè atahlil. Pas ghi' odi'. Maka para rabu, dhuli ghibâ kalèng-ngalèng mon orèng adâ' tao pas cekkel ka èngghi. Ma'lè. Kan pas marè pas sadhâjâ, iyâ. Abâ, nèka mon ghi' ètorot odi' kan ghi' tahlili du kalè, Ka'? Kan engko' langsung ècekkel, ta' ènggi? Sapa jâ' pèngghi ghi' buru jâ'? On. Dhâddhi kaulâ bân ajunan dinah makè ta' tahlili ghi' odi' kaulâ bân sampèyan. Kèng pan matè, torè tahlili pèttong arè pèttong malem, 40 arèna torè du'aaghi, 100 arèna torè du'aaghi. Insyaallah, kalabân du'a kadhi mangkèn nèka, sè sèdhâ èpasalamet sareng Allah. Samoghâ kaulâ bân ajunan padâ èmèt salamet kèya. Amin. Allahumma amin. Demikian sekilas info. Sanèka sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Mandhâr sadhâjâ sè hadir mangkèn nèka bi' Allah èpasalamet kabbhi. Tuan rumah bânnya' biaya sè èpakalowar, mandhâr bi' Allah èghântèna kalabân ghântè sè langkong samporna. Ajunan sè hadir nya'-bânnya' nèka kèng dhemmi nyampornaaghi tuan rumah. Samoghâ sampèyan bi' Allah èpasamporna. Samoghâ èpalanjhâng omor sè barokah. Amin. Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna hadiyatan ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina wa ila jami'i arwahi man ijtama'na bisababihim, khususan ila hadratil marhum Sudirman bin Bakri indal kubur. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. La tu'adzibhu wa adkhilhul jannah ma'al anbiya. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatih, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atih, waj'al thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna fidaan lahum minan niran, wa itqan lahum minan niran, wa hijaban lahum minan niran, wa sitran lahum minan niran, wa bara'an lahum minan niran, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah, waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina bi qawli la ilaha illallah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' bân operator nèka kèng usul. Langkong saè bingkèngan èsson pakabudiyân ma'lè è adâ' nèka ma'lè bâdâ sowarana. Karna nèka terlalu ngadâ', dhâddhi sè èkanto sowarana ta' patè santa'. Nama operator. Kèng usul, ètarèma sakalangkong, ta' ètarèma, mandhâr ètarèma'a. Èdu'aaghina operator mandhâr maso' sowarghâ bân lon-salonna. Sapa amin, yâ? Abâ' amin, yâ, kodhu ghu'-lagghu' salaèn maso' sowarghâ, ghi' adhâng ngèdhing diesel è lowar ghi' nengnga'. Ghi, operator ghi. Nèka kan kantos sowarana tadâ' nèka. Yâ, dâ' ghulâ nèka sowarana èlang. Dhâddhi, ghulâ bâk somo berrâ' sè. Dhâddhi, saè pakabudiyân, pas saè sabâ' è bun lao' jhâlânna. Karna nèka sala è attas, pas è dâjâ jhâlânna. Kèng saè, salonna saè. Mandhâr maso' sowarghâ bân amplina bhâreng ka'iyâ. Napa ding tuan rumah salon? Oh. Pon. Ghulâ ghu' kor salon sampèyan ghibâ ka sowarghâ, ghulâ anyanyi è sowarghâ budiyân. Kor la salon ghibâ ghulâ kalau, tapè budiyân, budiyân. Oh, mangkèn kok. Akaraoke è sowarghâ ghulâ ghu' ghi. Dhâr lanjhâng omor, operator. Sè laèn matè kabbhi karè sampèyan bi' dhibi'ân ghulâ ghu'.